nati le umsah jing. Um hih hen nati le umsah da jing thei Pathen. Nang kanei hi um in Pathen. Kalung aneo poi. Psalm 24 verse 1 a, lei le van a sunga thil a dimset a kikoi. Aboncha Pakai. Katahsan u hi chu ahi. Pathen tunia peng ho. Kakichat chat u hi. Philistine gam a Goliath akisen tabang ahi bouve Pakai. Amaho chihna le pilnau le thepnau le a position a kisung u ahi. Tunin nachate katha uve. Keiho kisung Pakai nang nahi. Hallelujah. Uhelou thisan phul a jing Pathen nang nahi. Amal thisan nungdam Pathen nangma nahi. Hiche chu tuni hin Pathen. Keiho chung thusei ding nang kanei ve Pakai. Hiche chu kipa thu kasei ve. Manipur government chun keiho a dingin nunao saphong ding tijat um tah ahi. Pathen hing jing nang a dingin thina gal jou, chonsetna gal jou pa Jesu, thina nalona ji helou, natna nalona ji helou, thilhasam nalona ji helou, thuipi kinong khoh thei pa, thuipi kinong khoh thei pa, diabol khoh thei pa, nasei le koima pao thei lou. Keipi Pakai kamsim pa. Shadrach, Meshach, Abednego Pathen. Meikong lah a, ahing sanga vale sa thei Pathen. Tuni, nangma min pai. Nakhong katha uve. Hallelujah. Amen. Na lhagao a napui nalhacha hijat um a. Lhagao a nakaihoina mite hijat um a. Nathasete min jal le namin thei khohsahna jal a na. Thipbeh a na um lou ding jeh in kipa thu kasei ahi. Oh, Khel pen in su Pathen. 19:3, 19:3. Khap lama uvin nahenga kahung kile le nei sudam uvin. Nei kidohdah sah uvin, kakidohdoh pan nang kana dalha uvin. Amen. Kabol khel u ahi, Pakai. Nangin namsen tup ding natun dai poi, nakoi dai poi, Pathen lamkai dinga natun ho ve. Uicha mi hat ngam lou tabang in aum gam tai. Lungset tah in tunin. Nakoi koina muna hansan lhagao hin pen lang. Daniel chunga cheng lhagao. Elijah chunga cheng lhagao. Mitheng nalhendoh 12 apostle ho chunga cheng lhagao chun hin cheng kit in lang. Meicha masanga ding ngam. Thina masanga ding ngam. Kamite kidohdoh pol a kei thi tange ti ngam. Kami kasa chenna pol a kei thi jenge ti ngam. Hitabang pasal hangsan. Anambi dinga Mosi banga akhut lha ngam. Hitabang chu Pathen nangman neihin tildoh diuvin. Jehovah ka Pathen u nang chunga kahung kipe ahi. Tunin kichat jeh in katao pouve Pathen. Lungmonna le kinepna neiya katao ahi. Kathum hi kamusa uva kagel uva kipa thu kahin sei u ahi. Israel chu Pakai chidang namdang ten achen chenna uva abul uvin, suhmang ding ago uvin, tun jong Philistine aboi jingin, ahivang Israel tuni chan geiyin namit chang ahin koiman akhoikha thei poi. Tunin keiho jong Pathen tahsanna Christa Jesu vanga nasonna pate kahi tah jeh uvin. Thisan a nalai gilga kahi tah jeh uvin. Thisan ve a galsat pa Pathen chu Calvary thingpel chunga lolha thisan ve natin. Tunin gal nasat ding ahi ti kahen kipa thu kahin sei ding ahi. Loupina nanga ahi. Pachatna choiatna nanga ahi. Galjona chu namite ahi. Sam in aseiyin. Chutile mitheng Paul in alekha sutna aseiyin. Rom bung 8 chang 31 na, Pakai ho lama pale koi ham eidou thei diu. Zechariah bung 2 chang 8 na, naseina hi. Nangho hin khoi khoi chun Pathen mitchang a khoi e. Ka inchen lou a vet uva ahile einoise u ahi. Ka mitmo na a vet uva einoise u ahi. Ka pao lal a vet jeh uva einoise u ahi. Ahinla keiho ka mitmo na ve. Ka Pathen lang le mi mo poi. Hallelujah. Ka chim pouve, ka ngol pou, ka ngol uve, ti a chu min einoise uve, ahinla. Hijongle thisan hin ve na tin nangin na natoh ding jin kipa thu kasei na. Ibola ka dam ji ham. Ibola nangin eikithopi ji ham. Nachapa thisan navet a, nangin tuni chan kakichung uva. Lainatna khotona neinei uva ahi ti kahen kipa thu kasei na hi. Jeremiah koma nasei na hi. Vo Israel, nang kalungset nahi, tonsot ngailutna, tonsot lungsetna nati ahi. Tuna jong tonsot a dinga neilungset diu ahi tan, hijongle neilah kang lou diu ahi. Tonsotna thisan a nakitep ahi, Jesu thisan a nakitep nahi. Gan thisan a kitepna ahipoi. Nachapa changkhat thisan a kitepna nanei nahi. Vannoi leiset kichaina geiya umpi dinga nakitepna kageldoh uve. Abraham koma chitin namtin nasoh napah vanga phattheiboh chang dia nakitepna kageldoh uve. Pakai. Twipi lah napal diu kalha lou ding, twipin nachup lou ding nakitepna kageldoh uve nahi. Mei napal ding, mei nakah lou ding, tia nakitepna kageldoh uve nahi. Hallelujah. Ibola kalungneo ding ham Pakai. Nang kanei masang, nang kahet masang uva ban, birti masanga ana ding uva, kapu kapate, mi hausa soh le pate kahilou a. British te meipum meichang kicha lou te kana hilou ham. Tuni ipi seipeh uva lungneo ding kahi uva. Hallelujah. Tunin kathujah hoi ve nai le, numei chapa ho te lungneo um ahi. Ahile hiche thu hi, government thu ahi, mihem thu ahi, mihem kama hung po, mihem lungchanga hung doh ahi bouve. Keihon vang Pathen nanga kona nakamsang thu kajah ho uvin. Tunin kalung u aloi in, kalungthim u aloi in, kalungneo pouve nahi. Ajeh chu Pathen, kabe te hon khatvei chu mun theh a, vutvai theh a thehmang ding eitiu ahi. Nang nanom poi Pakai. Mihem khat chu mihem khat thehmang ding ana, leiset a nakoi khat cha umlou ahi. Amavang, namite jong amitmo uva nangma douna chonset tengle nangman nagimbol a alungheina dinga najep ji chu kahe uve Pathen. Tuna jong tuna biren mangcha neijep u kakipah uve, jep thei kahi uve Pakai. Tangte a te thei kahi uve keiho hi Pathen. Ui bol a bol thei kahi uve. Vo bol a bol thei kahi uve nahi. Mipha kahilou piu chu keiho hi Pathen. Mi jong ngaidam theilou, mi setna khol jing te, mi ngaidam theilou. Pathen ponvom khaidoh te kahiu chu keiho mipha kahilou piu chu Pathen. Tunin Pathen, tunin kakisih uve Pathen. Pathen na thu sei ding kanei pouve. Phatna thu sei ding kanei pouve. Tunin nakoma hi, O Pathen, kadih tapouve, tia kahung kisurrender uve. Kalung adong e, nang napal lou le theilou ding kahi tauve, tia kahung kipeh uve. Nalhacha kabol thei imacha kanei poi Pathen. Kabol theilou jeh uva bol thei pa nang kahin kou uve. Kahet thei talou phat na ijakai hepa nang kahin kou uve. Mun jouse kalut theilou phat uva, phat jouse kalutna thei pau nang koma kahung lut uve. Tunin Pathen kachung thu vang hi thutah, thudih in neitanpeh tauve. Kachungchang thu hin vetoh chet inlang, van Pathen in thu hin tan in Pakai. Kamo jongle neitan uvin lang, kadih jongle kadihnau vang hi, sunlai nisa bangin hin domsang in. O Zion Pakai, Israel kithopipa, dinpipa chun tunin keiho jong neidinpi uve ti hi. Kinepna lhingset neiya, kinepna neiya nakoma kahung tauve. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sarah kal a Isaac napeh. Hannah kal a Samuel napeh. Hagar kal a Ishmael phatthei naboh. Keiho tuna nang sunga hi upai leilou a kakao ahi. Ipi ham khat eipeh ding um ahi, kahet na ding kathangvah. Hallelujah. Chidang namdang Pathen houle ho masanga hi kachanu thupi tah chu musei. Noise umtah a gel uvi, lion kahi lam u hetlou ahi Pathen. Tunin leilam lion ho lhut ta jongle, Judah lion, Lion of Judah. Khatvei hung kinim inlang, hin ngih le chun aboncha. Leiset lion jouse pao ngam talou ding ahi. Hallelujah. Amen. Tahsan na dia na ko ka thao. Loupina na vau. Vau sai Pathen. Chidang namdang hon masang lai chun kihouna nei uvin. Israel te hi ipi ti ham, thinglhang langa kibolpi jongle kijou lou. Phaisama kibolpi jongle kijou lou. Iti momo ham tia Israel toh gal a kibol jouse lungdon bangin. Keiho toh kidou jouse jong lungdon sah le chun kati tan e. Pakai nasei adih nahi. Nasei adih e Pakai, kanom e. A keiho le keiho jong kitoh lou hi ipi ba kahi diu Pa. Thil neocha cha kitoh thei lou te. Top kong phunga kina thei te kahiu chu la ka. Keiho jong imo mong mong kahi uva hi Pathen jong le tuni. Keiho